Jotono phung kaham jotono no tei haino helom sugo tini ani vlog o. Tabuk hwnkhe tangwi ko phungni hoite vlog start khaima phungni mai misi rok song tongo ta. Yang phung hwnkhe iko mikhun mosideng khaina bagwi muri bo do rukha hwnkhe se thogya hino muri mani ta. Yang phung hwnkhe iko nai belason colour na sing nai. Pura mui kosom colour se wng tong sio, omo tei mui thok sisa kham thang khamwi hi kok salaima salaima bwtwi ranwi khamwi. O gana gana kok salai kwlai do, bwsai bai no ta, bui bai salaiye. Abo se kok salaima salaima kok aram wngkha ta, hwnkhe mui mai bwtwi ranma saimaya khamwi se, abo tei chana suk se. Obo hwnkhe horni mui songmani do, hwnkhe obo bai masa sinai, obo tei thok lakha hinwi tong sio. Tabuk khai phungni mairok chapjak bai do. Koita bajikha? 10:30 baji tongo. Khoita hwnkhe thana hinai. Phaimani ta hwnkhe ta nukulo tongo ani bwsajwk bai bwsajwk hampo yong bwsa ta. Borok bai thanai. Tini nogo hwnkhe ang kebono kunu saya do ang tahani bagwi thang hwnkhe kaisa surprise chikon twi ahaino ta. Rina bagwi thang tongo ta. Surprise hwnkhe wngkha do cheraino sirinai tini cheraini birthday. Takhwlai cheraini birthday cake kisa phano raliya hinwi tongmani do, cake raliya hinwi tongmani. Hwnkhe saya ta rana hinwi raya hinwi sajak bono. Thanai aro hwnkhe birthday kotor khe khaikha do, hwnkhe takhwlai khe khailiya hinwi sajak ta. Cake phano raliya hinwi hwnkhe cake simi rai risi bono hinwi cake painani thang tongo ta. Hwnkhe bono bo saya hwnkhe tei nogo kebono saya bini baba no bo saya hwnkhe ang ani bwsajwkno sawi bwsajwk bai thanglai kwlai ta. Phalai kwlai. Ani kokni khum naithok ya da, naithok suk abo, ekdom kormola la khai bar tong. Mlai se thanglai kwlai do, gari da mano lama o hino. Koso jora phano himna nangliya iko, bike bai tuni sinai kuchukno ta, hwnkhe chwng tabuk thanglai kwlai ta, bike bai no himna nangliya. Sokpailaijak tabuk hwnkhe. Lachiya bamjak bai bamjagwi. Tom tom kalailiya him thalaisina hinwi. Nahari himna se gosaya kotorma tei philima bangwi ma tongo. Tonagire bobo naijak, oi nwng cake bobo naijak, bobo. Ih, bisingni de. Tongo de sakala tongo tongo. Pineapple color. Cake rok hwnkhe swkang bai ya ora khailiya do, hwnkhe eko je oro tongmani oborokno kaham mane naithok nai twlang thang sinai ta. Kolomani. Hayano tongo de, jalati, iko yang jala khani samani. Ice cream chana bagwi. Cake rok paibai ya kho baiye, tabuk hinkhe eko phone dogano phaijak, phone kaisa twlangnai hinwi. Chini ya do phone, obo hinkhe ani ya ta, hinkhe ang to ani bwsajwk bai riba, hinkhe bono chini ya hinjak twi. Hinkhe baba ni bagwi si do, baba phone painani bagwi rang rohor rio ta, hinkhe abono oro hapjak tabuk. Eko keypad si tongya bo, bo hinkhe Android rok hinkhe bo wngwi manya hinwi sao ta, hinkhe eko keypad ni painai hinwi sao, hinkhe abo nailai tonglaikha ta. Agi bo tongo, agini hinkhe nosto wng thangkha bini. Manwi rok paibai, tabuk khe hampuchungni bara thanglai tonglaio do, bini toino twlangna bagwi. Asa sataro borok phaimana sa. Yo, tabuk khe nogo thana nai tonglaio do, hampuchung bara haplaimani. Oi! Bono ekta buji tongkha. In, dakha. In, dakha. Thalai gana tabuk. Ang birthday puja. Dakha ang bai birthday. Ang bai birthday puja ja. Ready khailai tonglaio do, malik to saimanya hokhe japhano, hwnkhe yang iko. Chikon tiya, chikon tiya iko bobo help khaio. Ta sari hinjak bobo ekdom sai tong tongo do, tabuk chwng obo hakheno khailai tonglaio ta. Tong tong. Iko cake do. Ani chikon tiya kebono khobor ya do, nok kaisa se. Ko hwnkhe khaising da. Chwng jasa nok kaisa se, bini baba song chala rok khan se. Tang khai tong nukha. Tang khai chibo labo. Tang khai tong nukha. Iko hao no ralai sinai jo, hwnkhe nukna bo kiri do, malik no to surprise rina, hwnkhe ba, hwnkhe iko bini mami bai khailai tonglaio ta se, hwnkhe yango khe iko hampo no bini ma photo phuna bagwi design no phwrwng phwrwng nai rilai tonglaio na hari. Bini bai ni, bini bai saimaya sini oro photo rok bujakna bagwi ta, hwnkhe iko balloon rok khe ang paiya hinwi tongma si do, haiphano kainwi kaitham paikha ta. Cake da naithoka sabai gari do, hwnkhe ah jaga o mo kaisa no, obo hai khe swnamjak, hwnkhe bo mo kaisa no twi phaikha. Malik hwnkhe chini nogo obo hwnkhe bini narsongno khailai tonglaio ta se. Tabuk hwnkhe phai tongo do iko, naidi reaction bahai bo. Malai te pataka phai ang khe. Happy birthday hinwi sakla ni banya. Happy birthday. Iko sukak sika. Ele te pataka phiyang khamanun video upload khainai. Nono khai tan sakala to. Bini nana nasingjak le. Ah, ne ne. Tumi box dong mano nasingna khai. Mano mano nasingjak le ya. Chari thani ma to suma. Thani sakla chari jan hari bini pen bini te pata. Buri ke buri nyamo. Tabuk se ma khe hati khe phaio bo, hinkhe cake rok masa manjak liya, to bwrwi rok phano se joto manjak liya, chwla rok khe to kwrwng kwrwi mane okra rok kwrwi ta, hinkhe mwnai ni bwsala simi khoroksa tongo ta, iko ma abo hinkhe tabuk se phaikhe bono tabuk cake chari paikha ta. Iko o decorate khai bini mami ni do, ang te decorate rok khai rwya ta, bono idea bono khai rwya ta. Salai khe nang cake tabuk khai. Kak lagi. Kirim no kaisa nahanang tamo kirim no phano hajak liya. Yang watwi wano kirui se. Ai, sakala no khe mwsai phunuk gena. Da ka ma na thangkhe bin papil na na. Na da kon, ai, o phari phera. Nokni borok rok joto asto jana no hwnkhe tabuk chalai sigana ko phatar tonai rok ulo cha phaio. Mwnwi mung jago ma khe. Tanga. Bazar bara khanya ko gura da. Ah, bazar bara khanya khlai ma khe. Baba khe bazar bai diba? Mo cake thokna? Ha? Ha? Baba khe bazar bai. Ah, bazar bano. Cake bo thokjak. Bono. Cake bo jaba swnamjak abono swi phili bo. Ko bazar phano andi bole. Abo thisa ka. Ah. Khwtwng rok swnam hade. Khuluk to nang tang ba. Da baba bono ya ta rok bono swnam swnam ta. Ah, bazar phano ya. Khuluk rok bono kharma sincha. Khuluk khuluk ra. Misti ko khurchak tinge. Pati yang ka squash ka sen hana mane. Acha. Tokha tujak lim phaimo, tuk tujak liya. Doba dubai thang kuliya ta. Sal thana hina. Pale ta sal thana hina. Bota tin sajak do, taklai khaya, bai sibino aro thangwi se kaham khe khainani sajak. Hingke ang bono saya ta. Ang wansuk tongo, bokolo simi ang nong borok nong kwchana hin wansuk do, binta chikon thangno, binta chikon thangno. Thogya mane sirok. Kwchaliya borok, borok kwchaliya jaga nang nai. Sema sema khai rang pai man hingke takla khai maliya hinwi ang bo bini baba bo saliya te sori thangwi bono hin sawi. Dukan thangwi sai khe thajingo. Bono sima rala siri hin sao. Sema se sema se mane sema khe kotor khe khai khe do kotor khe khai rang rok pai khe takla khe khai liya hinwi sajak no ta takla khe khai liya cake rok phano rana nai hinwi kunu kok salai jak do bono to bo rana hin sar khe ta sema se. Semano kok pailaijak bwla, mane takle kotor khaijak, khali tei khaijak ulo rogo khainani hinwi salaijak. Saya khe semano rana rok saya khe ang tepsa ta paiya kono. Cake ni dam se simni kotor tini. Chwng kha bwla cake sa sama khna do, koi kg ni poksa kha hwnkhe. Yang bwle malik bwle saka 750, hwnjak bwle hwnjak phai khe ta ba. Cake kotorma se 450 khe mano hwnkhe chai diba hinwi 500 taka rang ni male 750 hinwi sao. Mar suka. 500 taka rang yaphar tongkha ang khai tei 50 taka kiphil mana kwlai o hinwi. Yang khe 750 bwle hinwi sao. Tabuk hinkhe horni mui song tongo do, yang mai khe mun paikha, mai khe tini thumjak mai tei kotor bai song kha. Yang o muya song, muya khe ma paimani si do. Muya ondorok khai tongo tai hi. Hinkhe birthday rok to haino nok kaisa khaimani ba tei tamo ba. Cake rok simi chalai palai rikhlai kha ta, cake cut khaiye chalai palai rikhlai kha ta, hinkhe tabuk horni mui rok song tongo do. Tei potsa mui tok bahan bai alu bo song tongo tai hi, hinkhe muya bai tok bahan bai alu sinai tabuk horni mui do. Hinkhe ani phungni simi hor jorani vlog tini bwkha jora tei tong sinai jotono hor kaham.